Right, ndore kamba kumwenchi mulira ndo sesore kigma kurunga etwani yagatembe twakolire iranga ngobote nabagene bayito gigabanya gitari Roslina naboigo umunye gitari Josephina abo bayikire giga sembe okwene kinga tuwasangira magana mangi kigma onyiringa umuti yiga na mangana kuligiria igoro ya kansa yorobere ya letri ya bire susobe kigma sabanta bangi nsingma nade Matilda mtu akwanira kansa yorobere atwatabanga nigo ya bire ndwali ya lete michando sana sabantu. Ane mono ekero tukwana rugongo rwagusi nigo bono ebi kero tukurigero mubaro bwabaroire babwati omuchando ega nigo gendrete comment kana na ekyo bwana tukorekana omutiejo ega 10 anake aba nurses today imbachi gotorera na bwigo gutumanyanga ninki ke kogera gose ninki ke kogera abange kwanyoranga bahikire gose batoka no buriro bwiga ekero bwikira stage area embe. Yes igumwanchi bulene ngana etaligo kolerwa gosolio tairenga nigere ivi unabagoteba bande asensemali Kiswahili lakini unyolenga ndingana tuwente kuligiria sobo imekegema na konyora obosemine gekora abamanyi buno mugusyotenga unasemi asemi umwabo bamanyi bachirega iga kwene kinga kulige baramwana iga sobo ime nayo mwenyene onyole ujumbe gusobo manyobo iga bugwetanga nabo igore ndwali yembe ya kansa yo orobere litangani kubaleta sembeo tomanya barabitole na barabuga iga kigma litangani karibu sana bageni sembeo narole mwachire mogogeta masina alibuya kwani kuma itika rokora banyagitali bagogete kumaanisha kwamba noyeke bagokore bakigokerete nchake kuri nsemo ya nega iganga kyukuru kwa malieta au ngikwa rule karibu sana. Asante sana soko ngaregani samarieta chenguru cross Mosiori umunyagitari kuri Kisiti Chingande Referral Hospital na ntenene letamangana palliative care. Umunasi kuse daktari Rosi Mosiori kurwasi nyagitari ya Kisiti Chingande Referral otenta mangana palliative care nerole 92 gabon mambia na chyo tumanya magana mangi kegima asobo sembe boga igoro ya kansa yo orobere nsamo yende karibu sana babanga kyukuru kwa na ndairingo Bemono asiribaga asamarieta kwa Josephine Ongeri igonde oncology nurse asenya gitari ya Kisii Teaching and Referral Hospital oncology na mangana go deal na cancer. Wasoro mwanchi muliri ayo mogaka gusomo nginase bigoli bire binenekera ko na oncology to bayise guchandeka it is a scientific nema egotina mangana obugweni abugiteire na kansa ayo nsimba tumanyi anso imekigma ko yuri na tebere Josephine Ongeri bono mambia munyagitali kuro singiteli ya Kisii Teaching and Referral Hospital bono mambia Matilda kero atuguche kana bagane bono mambia tukwenda breast cancer maite nabira abe ngana muliri aho kuminga bono cancer yorobere au. What is this? Actually, Sister Josephine, ekero tuguchaka na yandake. Kansa yiga yorobere. Mwachakire mugendete ne campaign mutiyo komi. Mbe mono. Ntogendete ne campaign ase social media ase chi WhatsApp chi group tore. Ngona kurutoro basemi no ase kuru health education ase nyagitari yaito. Toko na gotebia abantu kero muntu gochoronga nabwenete gokorerwa screening ekiagera egenta kanene kia breast cancer awareness igototageta abantu bamanye ngoburuiro bomboro na indenki babwenete gokora elinde aidamba abanyora gosekera babanyora bwamanyekana mapema egere bakonya ekura sensemio munyagitali Josephine munale gali yokweboli boni umaiteka tukwa na cancer yorobere na bulinga cancer bono na sekie ko bakazi yorobere and what is that actually nki batata na cancer yogoto na seki na de cancer yorobere ne riye mbiya mono akarto kwa na cancer yorobere na akarto kwa ne rekime ke kuru ko yorobere bo yes cancer na be kuri kimo kende gyonsi lakini bono mutinyo yo tutete gukwanira cancer yorobere ngentoki cancer yorobere nekero cells chirabnormal chitari ndonge chirwarete chikoiborana ase speed ere igoro erinde chiarete obobimbu ase orobere unerarete obobimbu ase kimokende tokeroke na inde cancer yekimekyo so in short cancer yorobere ne chi cells chia cancer gose cells chirwarete chirabnormal chikoiborana ase speed ere igoro chiarete obobimbu ase orobere oduro utali nomo
Biam. Katuguna se Roselina andake katukona kanse uno munyekitali mina kwanire usabe kira magana iga kanse no bobimbu bocha sorobere nandi mwatabringa iki campaign chikende techugo kwanira usekwa masisha abananchi goro ya kanse iga nasiki anene mono rero nga kimutimu kwanira kanse yorobere Biamono sana. Kansa yorobere number 1 nere tangini usia. Oh yes. Ekere togo kora data analysis. Ati se tore nyagitari togo kora our analysis toko nyoranga kansa yorobere nere tangini. And ite tangini no nyanga ikagusioka, getangini Kenya ngima and almost the whole world. That is why eire umutinyo yo toye kwanere ege kogara ne kanse kuwena ekere chagete ko nyoru mapema ukanyorunga kwanyorero bokongu bwa kansa nige kokoraki ige kuwena bwangu ningo wenerete gupimu umusacha ngupimware because abasacha mbabwate chimbere karobera kali akasinini akangongero kali kumusacha kali na korobere kurwara bari abangina kurwara bari pata haya percentage era sabangina asengencho enjera batongire number 1 kobo mukungu as a woman is a risk factor yoko nyora cancer number 2 hormones chira somo beroito nabachigo gero onyori cancer you number 3 e family nero konyoranga cancer nero igonere related ne genetic she family ororeri number 4 enjera tomenyete lifestyle enjera nero ramenye we exposure nyore cancer especially muno muntu kunywa sigara tumenyana kunywa pombe kulichindagera chitari ndonge lifestyle nere yitogo kwanera number 5 ebintu mbirororo oranyare gutiga mbiko beko onyore cancer nebinde mbirororo utanyare avoid still onyore cancer. That is why toko yirukanga October is a cancer awareness month. Yani toko kwanera mangana cancer oka egere tunye beke kino monta yemanyanga nero abagaka baimoke bache bapimu abangina baba baimoke bache bapimu abana abaisike baimoke bache bapimu abana abamura baimoke bache bapimu. Bono, that is the awareness we are making. Kwa nire mangana mange sana ayua burukani na causes n'inchireri ibintu bikoreta mangana mange igati yabo kwa lifestyle gusoko menya enchera abantu bakuri ndagira gusoko menya kwa abantu nkimu ntamenyete n'ibintu binde binge kwa nire lakini igaye whatever nga kero muntu nga who is supposed to be guso went ko ba tested whatever abantu bonsi inaro niro nga cancer yorobere muno nabasubati inaro nga kitra kole nga kegoligo singi tura karba na inchi pamanya kanse yenkulire mpaka ntoba sacha na basabati ngo baliye. Oh yes. Kanse yege kuri abantu bonse nga kyo koro munyanga ngo kurire aya kanya wecheke ekune chimbere chawo koko weke go mime bona Josephine ateba minyoka go nyagitari to basa goteba nge ekena bora nyone ne kinyabororo chake umusubati ukogongia atebe ngabora nyora yana mabere ichiroro be no mwana ndome chake gutiokereri ririonya usigane ririonya to gutiokereri tobeka no mwari lakini igotugukana nga kwigure kende gionsi kenge kegomi aya ninchunya gitari tugukane rionga yetari kanza iri no mwana ukurumite buna uyo minta tebiri gose aya na mabere. Number 2, abagaka kansa yabo yorobere gekum ekere yatukire nero gekuminyoka bwangu ase kigekogere kuminyoka bwangu igekuminyoka bwanga singenjo mbabwati breast muscles ona barabugo tugoteba yani ayebuna kwigukende igabuna gwisibi mono gwecheki inchunya gitari please okonyo kansa ngo wenire yorobere. Yes. Mbio sana Sister Josephine.
ama ng'aki ekero keng'ana naki gusegeka keng'ana naki omonto abonete koira koecheke gose gwekorera screening na boigo screening eye naki ndireri omonto abonete komanya ng'a boniga amonchorere abeire anamona sabasacha ndireri abonete komanya ng'a orobere rwahe bwatu bochando amenya Kenya gitari mbia mono screening ne gento omonto abwenete gwekorera gikitokuruka self breast examination omonto abwenete gwekorera kere ngaki ayekogwenda gwesibia kare kuna ekiagera tokomanya ng'a indiririe obobimbo obo gocha kuruka kokoende bafu gwesibia kwakorire kare batabata iga chimbere chiao kuna ende oigwe any abnormality obobimbo raiku botare ngororo korugo gusukuru moisondo gusukuru wiki obo bwate mapema egere ominyoke uchikuringuri abasubati mono otogoteba nyuma ya matukari abo heavy ekere bakurira matukaria bamana kuiba tabatekiagera ndiro konyora ng'a barabuchi mbere chiabo ekere bari ange guchiguchiroche chimbere chiabo ngukina chiri because of the hormonal changes. So asa go kuna chinga kichiri around that period na bera mang'aine mushtwe so toko ba advice barabu mono ba after ba korira mang'ana ali abo yo guchiroche ba mana guchaka gwe kuna kiara nao the hormones chia balance rinchi bwati mochando lakini negento tobwenete kwenari ekitotari gokora twenari kuna gweba tabata twebwata chimbere na hinderinde kwara imoka kwae na nyagitari bosaigo wachi gokorerwe gento tokuruka clinical breast examination eli entangani na nyoka self breast examination ikiare negento gwekorera then into bwate gento tokuruka clinical breast examination ekia banda bange totari gokora ekiagera muna totongire mwamugusina abantu bonse ngagirite nabo bari igonga ntara igubo benge nguchokora nyagitari but intotakeire once in a while twagenda nyagitari twateba agonacha gokorerwa breast cancer screening you know egento muna bono cervical cancer ya reduce breast cancer yanyetanganire emiaka ya magega cervical cancer yanyetangaine lakini asengenja abantu bachete baka sensitized bakana gosomi gunande bagaita bamang'anayo iga abantu bakoimoka noene karata rwariti ogenda oteba nacha gokorerwa cervical cancer screening so ase okosomi gwoko yoko mutienyoyo na intwe tutegete gosegeta na inda abantu baito na barabo imokerere igoro buna babegete bosio cervical cancer screening na inde baimokerere igoro na breast cancer screening egere kero kogenda gwateba ng'ano enacha cervical cancer na inde karankuna ne chimbere chiane egere asenchereyo ntonyare konyora cancer mapema egere wene cancer ngobwenere muno yomintoro siateba egere tugite mapema mbema bono andake kelkure na minto musiri Roslina ng'aki bimanyire kibiga bikoro kinga omontoyo onyole breast cancer anganeti andako kwanire turachakire chinsemo chake ukwana ngwateba ukwane chinsemo ensemo ya baswati na ensemo ya basacha bimanyire kibi monale gali muswati tuliyete bono mambia andake nkonki arego setali konki no muswati omoke gose no mongino monene mugakanali gali tuliyete gosomo muromoke gosomo sai gosomo gaka bono uyigura mangana ya cancer robere andake na bera mushtwe nga cancer ye inchengaje bwati what signs and symptoms sikoroki. Thank you. Chisaini chokoro kinga kwa nyorire cancer yorobere nechi nyinge. Yes. Number 1 no yokwe kihumi na twateba uno konya kubatora berega kwigwaga antetere buna gikinagwa so you can imagine gikinagwa buna ngakikengani kwa kaigu mari kwa inere saini ntangani ayikuwe tagandaku inchunya gitari especially abagaka barabu akabongo iwe kana karibu ango asingenjo twateba ng'abanga abakwirinda akakamba bwati chinyama chinyinge so wakati umesikia kagumi yako ayenchunya gitari. One time last year, and I want to congratulate our Excellence Governor Simbarati na kwanite ng'abangina kabe no maraisi kogongu chimbere no magaka taringa ekero mugaka kogongoro bere ne kansa agusiri. That was not the message. A message yaringe kyo mugaka umeteka kubwatira orobera gokogonga na bara amachuko igwike gumiekyo akobolinga ki kikibimbeta rucho nyoto na retu kunya kwekuna kunoro bere
igo nero nyogokuno goikasira orobere especially muna into bono twabera abantu abanene arobekero position yako nyara kurobeka kuko ndio tebanga bagaka ngotumika bali ne tool yo kumanya gusoma ngina nabateka zero. Yes. Oh my goodness. To all men are you listening this information? Congratulations. Yeah, kale kondatra ya shituire. So men please mukuta magana yugo lindo mungino gasuko magosoro berendo bwate nibe ine bwate cancer togenda bano. Yes, bone kera nyorira kagumi yaku nabago gutebia kagumi ngara gutokenya gitari. Ora bero rungu chenjiro ri kara. Ruaro rekane kara kitenga buna litunde ligali ororo an orange. Kike ko garango te ban orange. Oro litunda ndi bwato bunguro gitiga. Kero kurigereri sanguri litunda riororo koranga ndi bwato bunguro ora bere rokororekana bunuru igona botoro tatware kigumi lakini ronjo ke kara rorekane buna litunda eryo inchunya gitari. That is another sign. Eyende enkongere kuira no chime most richingongero go sichite nini mwana agonge kongera yera na ime is another sign. Eyende kogo tenenega street abangina baminto goko genda kubwata umugako tenenega muboli ngoro chichimbere chichane njire ngaine umwana umuiseke tenena asekerore ligererie size yichimbere ligererie nganjire ngaine gokorora ngoro bero ro marwabeiro oro korrekana ngarwabeire buna roriro rokumacheti gotenena koboro ronde rogwete aya ninju ochekyo. So it's also another sign yokoimuki. Another one koko bataiga na Josephine ata bukupima chimbe okunya gwekorera self examination kwa batachi ngongero gwakorere ngongero turiko gonge mwana tubwati mwana aino mwisike ngwanya kunyora mwana aino mungina gwakorete kunyora abana kare kwanyora ngoro beruro tubwata amachi tubwata igendo abinto gete bya rureme buna amanyinga ine sign ende gogotebina ki yendarari yana nyagitari ochekyo. And the last sign ukoiwa nuko bimbo nyoro ko bimba chi gocha chi chintigatigima chingweno chiri chintigatigima ebibera ebibera bya kuri gocha chintigatigiga ebibera bya kuri mega ya matoga iga eyo is not a good sign. Also woko feeling akwatwarire kebere ntigatigima na kero kyo gocha nyagitari. Alright, mwanchi mulinko leginga mangana yonsi nogera koko kera yonsi genda gutulekera ujumbe kora tuli boli gosuka ndikumanya kende banyagitali balega igango kwanera musiri rose nabo yigo Joseph Ongeri babwa tumanyo bane kigima igoro yogo kwa ujumbe gosumanyi amangana igaye ndwali ye ya kansa yo orobere ekatunyo kwana ko igurayo Matilda. Sister Josephine ala kekera mu kwana orobero metekene gento buna ase umugusi kemanyaka gekorokana kere toteba sacred goseki abo bisi abange mbali gotaka gose bakwigwo busoku gete gotaka gukwana mangana yorobere. Do you think nga engane yiga yachangirira abantu abange kwenyora sakon Biya mono mono ekina kigi atoitire ekiagera andako monta akoringa nchenya gosomora chimbere chiane korokia abantu na sengenje yo kwobo abuno uko kwanyoranga umuntu obisereire no nyapa kekera igure kigomiekyo ekero kanse guchaka is painless teliko turko iguburu rwande nabo urobere roko bimba lakini ndori gwati na sengenje rutari gwati bono twatwarire utamaduni elinga ntai iguburu rutinko ena nyagitari and in the due process kwanyoranga ekero kaabo guchaka kugwatia ekero kaabo guchaka kuiguchi ngwene chi sister teba ebibere biga kwanyora na kiga kogera abantu baita abange bagocha batoka bali stage 3 and stage 4 so twarenge go overcome obosoku batogotebanga tingonya gwacioreria abantu chimbere chiane nabo twarenge gocha gokonyana ekiagera ntumanye bwangu ekiagera omonto onde nkobimba rumara goteba na indo bwabo agotena ki ngocha kogenda nguchinde goteba breast cancer mbwate nabaigwete orobere ndo bimbete nabaroche chisaini chi sister atebire chionsipi lakini bwabo ana indo soka gosoka nga ngende njiguruserio omonto chimbere andake ngende njore no munyagitari musacha munabona abangi nabababire myaka 50 guchiruguru oteba nkogenda agari abana bari bane abachikuru bari bana bunguchikone koro kichimbere chiane obono bosoku bweliserera mpaka wacha konyoranga by the time agocha orobere ruri no gwate karwatikire ujibono gari stage 4
rwatekire rwabeire riote na ririgocha komoreta guseria stereo ribisa paka riacha kuchaka gutiokera abantu family nere gocha kumubuna mama baba gakire no bwatari imisuri tari nomo inkige koriete umana gocha gusibuka gotebanga gusegento nkire mbwatega iga robere mamuna nabeire ekenya bororo nabo kiandia gegakoroki kegate kirigia chagete kale sana yacha konyoro monta bwateke gumeke ngocha bare batebanga the past 2 years ari nakyo lakini tana gukwana paka rwachire gwateka bano rwabeire riote igonga obosoku obu buna Matilda ateba bwachangeire mono asa abantu baitu konyora kumonyoru na kansa ekero yachirare itanyare kubweneka lakini ekera basa gusibuka bache mapema kansa nkubwenire. Yes, sister nani kwira na sore kwibunda sister Rose ateba abaga kamba gwatiri bagari nene ryo kumanyanga omuchando no rasenka kose omusubati na bwati omuchando borobe ndiyene ngana nkagirete nga gusiega tari bange bagokorabo tari bange bagukuna orobere ro musubati na esegete no gote segete itune actually nto bwate nonye na aba subati bande patana kurusianga bosibwa bagaka babo mugaka bagaka babo mbaba manyeti buna bamberete eba ko baigurire baraire rioka lakini iga komorora iga tana komorora bono nekina boke ko changie kya ro mugaka uta goche gukubitiriringa rusianga nkorore igo sister Josephine eyure maminja kebo chenu mungina ancho mugaka moro mubiro inuri kabisa ekiagara soko na gokorora na acha gokonya rori abnormality otarora so yes so to bakamunekyo nabo tokonyoranga twakonyanire twanjira bagaka baitu bagonge chimbere twanjira bagaka baitu batukune chimbere twanjira bagaka baitu batene muna sister Rose ateba ngatene nabo sibo mugako omate mubuli ngo mugaka chimbere chia no roche nchire nomo ekine kiekerore oh yes oh my goodness tuira na sister Rose emotion magana igana makongusaro mocho mulino ena no ligentigagu mongina omwaka omusa tulikero ujumbe boli swali because this awareness sabangana igandika guche sura sobo semyo bonene bwale tuna bamanya beigaba mangana go chenu sister Rose le nangwa kwa nanga one of the signs so say bege ati manyere libiri ngero konyoranga chimbere busiri chimuswati nchirenga ini oromorwa is it a must chimbere chiga kero chitungire ichikolengana because andake bekanginga niubia nkolengana chiri chonzi. Okay, asante mostly ngoteba torenga arobero rwana romonoro nene oromonoroke yes chiri kolenga lakini ororo rwarete igor nagotenga rugu fix yani rugu tinina turuchibono muna especially abangena bagongiri chimbere chiri gotoka chire tenene muna chiarenge chomwana obwe myaka riri mugaka muretete umaya konyora ng'omongi nomore nere nyomba ogongiri abana baka batatu orobera romorote neniga nabo kwegoringi kiaba igo ng'orobera oru rwarwarire naki rwakorera ki rwe fix. Number 2 abana babake aba bagukina bataranyora abana chimbere chabo they tend to be equal bono gakonyora ng'orobera oru rwayoro murwakinire kuboronde naki gitogotebanga oikochi nyagitari for the small girls orobero oromoro koboro nene oronde rwaboroke for the mothers who have breastfed orobero ruri oromoro kuma chigotenena rwakirakiri koboro ronde rugwete no beke gesindero gokonyora ngegesindere eke kyangere kobegeke asorobero oromo ikende rugwisana ekende ngiri gwisana meaning ororo tari gwisana ego rwarwarire. So that is a great sign obwenerete go checking achi na kitogotebera ngatini na sekerore urigiriri ekerote ni na sekerore osoko bori omugaka nabatebi ng'engongero na bikwire nami gogochirigireri gokoranga nonye chire ng'aini oromo rwang'ire kwire ni engongero gochime kige kogera engongero yani kwire nami tochaka kung'usa ngongero yesoke ayenchinya kitari togoteberi ororo ng'ayaya engongere yeyeranete ime mbuyeri tiga togoirane risiko ntutweka after twagochekiri twamanyire ng'atari kansa yakoraki yagera
Wachumulina voto buati agenda kutulekera ujumbe 0741 583 namba iyo na voto tuma ujumbe baigo 0726 446 na voto wakira uju esi meboige masemo lakini unyolenga abalimu kutulikira gando cha bantabangu Matilda balikire gaiga Rose Doris kutoka Riyabu ngambo ya inonengi ya Kigma mubarikiwe. Asante sana agotenga Emily Jange. Good morning Monsarigu Matilda nabageni 102.7 Agatembe TV mwachire nkoma sobo semyo ya kwa na bayetali au babikire byaga kyubo soku na ubwagira abantu bakule igogo no busoku ngani mwakwanira. Asante sana ndo chigaiga akina baba Smart Boy Emfrey Urabi watching live. Asante sana, shukrani sana akina Dennis Robiro kurwa chinza makyumbu watching live agotebanga ine asaba sacha abasacha ni lazima nga nera uchokorera screening asinye kitali kusera byeka buya test na bagoboli na kali goboli ga gotenga basacha na barobanya kuchinya kitali batenga nchekiro be I think yani anakiaruchinga musacha na bakora self examination as sister tem omusaza nera guchinya gitari mbona sabantu baronsariga basokupi nabasacha basacha barekera bagocha guchinya gitari na kansa yorobere igere stage 4 para bubona nabo ababe number 1 abagaka enjera nere mugwe kongia unakufa kiume. Number 2 musacha ituko ndio sarigo ndako tebinga ki nona maguta muri kuyaka mura maguta bono taraisi na musa no gote ngina kuranga kama futali ndegere unche omusacha oyo tebari kunyara gukora self examination buya igombya basaka ni abasacha bachinya gitari toba examine toba tebi because I'm very sure abono mambi ngise kubeka bagaka 50 amo baba lemba bolinga inubono 15 teketekero yo mande nga ningo weche kyoro bere bono mambi hakuna no I want to testify no nchina tinde check yes so igo abasacha ntungate risk a very big risk tikabachi chenya gitari toba korere examination nande kaza nago tebia bagaka yabe ko ba advanced very fast igombata kire bachinya gitari because mbabwate breast muscles so inakula kwenda ndani bali kire Matilda asesome ya mtandao bono mambia Chise mochile cha Facebook omoralia Fred Mogiro nsara kwa tewanga maburende. I need to confirm that to meeting hika agane tiago confirm na aboiko nindo chenara igane robate ribori goro yengane ye ya basacha kosi breast cancer se abasacha bona bana bas ke basa wate bana no arime yomoro buri koro do Qatar na Frederick Ogembo era wate ba corona kuru na oyiga enoku mochera agoteba no ale ime yomoro korene nara igobwateri borero kobolinga na maene abasacha ogusi ekira abasacha bakogonga ngokonyero gukura ngayotenga mwaliraniri diborero diarose Frederick Ogembo niga bolinga mboreri daktari nga ekira omusacha akogongo musubati orobere ngopunguzere omukungu konyora kansa. I think engana ya yokubo kusari kubolinga ngopunguzere kansa gotabanga omukungu onyarire okay timanyete lakini na mukora ira niliwe kira sense ne ego sister tebaiga taliye gupunguza kansa yes gusetalie gutanga tanyora kansa lakini gego konya kunyimanya mapema ngekererio kogonga talie koiro munubwe ubeka sengo ngererio ngokunora beru rwezi so asoko na gokunora beru ruria nocho no tisinga na igurerere kigumyanta na kuigwa soro beru asinchiri igwa konyiro mwanchigo kumanya mapema ngana bwate lakini talinge gutanga guse ekore kansa kurwa soro beru kurako nyo igobolyo korangaro gukurameka nga mungino yeniga munyale ko gotebangonke ni mwa batabinya ngita nababoli you know naboli rinde ndiraiga Fred yakubolinga okubongo roberembia lakini rinde aba sister bare asichi missionary aba sister we kanisa. Alright, wana mabulino na mayu mwanchu mulele bono mambia asante sana kulende ndi bolende kantiba ira nilika Lia Ogembo Frida kutenga ine inuna moko na gitari Jacob ere free gose yes costly Jacob is purely free
self togo litangani kera twa go checkiri togo check free togo nyoranga to suspect to something abono no go chakira go inika a cost because we will send you to the next step. That is when we suspect, but examination ya kawaida ni free kabisa. It's very free. Kwa ngama ngana diagnosis singcho ndo chinga kero kwa ndaiga Nazo gitukwira na sister Josephine akutara genda diagnosis andake ekegoli kuse miaka ngomatira se breast cancer. Yes. Bon. Age factor. Age factor asaba sacha abantu bale miaka kuchaka 50 guchiruguru mono na bubakonyora. Asaba ngina ige kuchaka miaka 40. Lakini of late ekwirinde ya chinchiri. Tubwata abana paka ba miaka 23 babwate breast cancer. Emiaka ya magege ya manyikaine nguchake miaka 40 guchiruguru no breast cancer guchakira. Lakini currently ya achire as low even as 18 years. So ntobasa gutarira age limit. To gutarira age limit ngocha kwenyora tuli turasa kongo. Kero muntu bwato robere as long as your robere ruachire. Chaka go check mapema. Chaka we check mapema ili ndo umanyikane mapema. Iko mwana munyero komo kuri nsi myaka 15 gako igunga the signs na ino mwibuli mu myo kinyagitari. Exactly. Tanga tari kamya kiri mwe kwana. Yes, tari kamya keria ukagirete ngana atware cancer. Rero bintu bya change I think maybe because enchera tomenyete mna sister Rosia tie kagote wa lifestyle. Chindagera twarire, chimbeo twayanire, chikemiko tokoria ase fruits and vegetables. Ebintebyo bya to expose to cancer at a very tender age. Igobono nde bwensia korobera kurwajire chaka kuna nalino ena abana baito kubagukina banyarukanga ka orobera kurwajire chaka kuna gwecha kikwecha kigusomo chando noro egere ntuche gutukiranga umwana garwarete kare tukagetengane chimbere chigukina kumbe garwarire. Oh yes. Yeah. Nake sister Rose kertukuligire mangana diagnosis semangana cancer, breast cancer. Yes. Bono ekere twateba twanyorire no bwato bokongu ngogendora next step. Yes. Asi twatebanga you are going to incur costs. Ogo chaka gopimuri tangania keruru mwa omo ureles 40 years ugo chance igo gokorerwe gento tukurukange breast ultrasound. Identify sekegomie kekebererete ekerore 40 and above igo gokorerwe gento gekurukunga mammogram. Ibi byasingo korubire nyagitari ga kisiti chingande faro ekere gwakoreiru kwamenya ko to identify ase ikegomikirikere gusinya then bono kurugabo kwenda next step yokurusi gwakanyama inyama tari ngako kogenda uchiko kube kutieto rusiwe yani urusi gorobera urusi wenyama nakasindani tubagutumia batonga guchigari barusi akanyama kakaendera laboratory kagenda gapimu kere gapimiro kamenya koreta machibu akorokinga nore cancer usitobwati then kuruga abu twamenya gukorera scan yechitoko gukorera yenda ni yege kuba yaorokinga stage kiori tokonyora nge stage yori ne stage oranyale kurusi gorobere ruri kwarusi gorobere rwarubuturu rwabiku kando kwachakiraga abu kwamenya kuchaka matibabu kwagenderera kuchibosio. So diagnosis starts from ukuchaka kupimu kwanza urusi gwakanyama kapimu kareta machibu. And there's a group we forgot to talk about it at risk kabisa bonega turoji cancer on the rise, breastfeeding mothers. Abana abasubati ababake bakonyora abana bakogongia abana, they are coming with very many cases of cancer. Asinginje yake they assume ngana mabere monta konyora umwana kora 2 weeks the third week orobere rwa mwati woichura abangina no bale kali bachaka kumusugwa bate bayana mabere ichirima baite time agochogoche kanyagitari bororo abwate tugupima twanyoranga nkaza. We have tested, we have so many clients we are following abwata abana bake umwana ubwate mitinye bere oyomo etatu like that. So I want to appeal as abasubati bakogongia abana bono iga banyorira abana
the moment ukuigua orobere rwao rwabimbire tiga gwasimu ng'ai na mabere kuja hospitali tukwambie aya na mabere gose ine infection yarete na mabere itari cancer. Thank you. Right, ekero ale seme yanda ke kubeka ntraira na sema dirida wakonere engana ya traditional norms icheche abagusi muswati okogonkia ko igosembo babangi nabasoko musugwa ko mu batama berali abandi bayikulira gutumia emete yeke gusi what effect anuna bona bamanyi kura sensemo ye convention kwanira ngo emete yeke gusi abo ne anchire kuburukana kero muchando uchire tianje ile kuburukana bakekero ngongo tumeka kere tima the village asengurunje kuruseito amarionyo yengoko chisi nake chibirongo biri ibinte byose ko samba ga gwatyo kere numware bona guyare past that yes otutege tabangi na basibora abantu bati abakapa mura babo abaisike babo once anyorire shide ndio yorobere as long as norobere ayemutumenya gitari because a check up is free first tokumo check free tutebe ngaki aya na mabere then tomotebe nga mabere aya kanyuchi ndetere chigende chikoreki chisokia mabere aya but ebinde bya mete nini igoche expose abanginaba banyora infection banyora ikintu tokuruka mastitis then they end up complicating to get cancer. Matilda. Sister Josephine, ekero tukwarira amangana breastfeeding ase abasubati babate omuchando ega breast cancer anda ke atamanyiti kwanyara kogonkia rumwana muchando ngotokaro ore aso mwana ega se ngotwara rore obwa matena mabere kanso manyete teri kwambukira yes igongo mwana ori na bangana na igete kogonka ngina ataramanyunga na bwate cancer okogonka kuringo okogera mwana ori achikonyora cancer. Cancer is not a communicable disease. Kero kunyeligerere yakoba classified and non-communicable diseases, meaning to gutwara cancer ngo kunenyenyora to kwambukira kiro muntu akera konyora cancer na tutwa na tobe family ya moto bwate same cancers talinge sengenjo oyarwarite tugasange bintu nkamanya ko yenyora igo na yenyora eyane buna yacha igo teri kwambukira from one person to another na asenjereyu te kwambukira omwana asengenjo agonka mabere kurwa asengino rwarite cancer. Ngo affect ere amangana milk production asoma subati. Yes, ngo affect ere ekiagera bono glands chiria chiko so kia mabe robero rundo rukuchiko kurumabere kawaida and that's why monoko nyora na sister ateba abantu barengera ringa norobere rwariro mokungu and baenda kumutiokereria ebintu bamumana bachikubika imete kwanyoranga in that way ekera bagendete kunyagotema this traditional way of treatment yo bagendete go delay diagnosis. Sister Rose na kwandra amangana boikera omuntu kwanyoranga musubati kwa rusi na treatment. At what point omusubati awikira orusi wekiagira lero nabange barusiri echinsemo chorobere watagwati oromo mbiyamo ekere egoike ditangani teganda address igento gikuruku okorusi gwa kanyama aire nandi no tubwato muchando monene anene mono okonyora abantu waguchigota bigunga bono twoikeire twakorire breast ultrasound twakorire mammogram twarorire there is something suspicious bono ntutete ko gutuma the next step itokuruka confirmatory ende lab achikota tebinga eyen cancer guseno bobimbu bworobere tubwaka goida rurasire ano emuchando guchakera sabanta abangi mwa mugusi twangaina nirenge orobere rubwate cancer ko konyekuna ayewakure asenjere kwanyora abantu bangire pi nganje tindi guchikurusi kunje robere rwane ndo guchigukunu omuntu orenge go stage 1 kanga twamanyere oburwire bwa ya stage 1 elinda konyu
bwanga kurusi gwa kanyama ga guchigoto con family na senjere gentonke munyagitari tayora ko eriogopi atabwatia machibu ya kanyama kali ekiara ma akachi amachibu ari akanyama na arago toene kelinge yeye nkanza tumaye kogenda chi step chinde chikubwati guchibusio tokorwari so manya gocha seri swali liao stage ki omonda kurusi rworo bere omurwa oyonyoriru at stage 1 and early stage 2 tokuruka stage 2A stage 1 mpaka stage 2A oyu igakwongori woro bere roria rwensi obwena ikiara bano igo cancel igo yaringa asasi nini bono ribage gutiwa egenderere gukinira ndoro bere rwonsi ige uro bere ruri rwokwongori gukorwororo obono muntu uria over declared cancer free. So that's the point. Number 2, a point yenda stora ruseli orobere. Nkonyororo murweire gari maybe at stage 4. Yes. Lakini orobere orogo bleed bobe. Riote na tebali yatekire bono agochigo kunwa kaiga none karago sibigu n'abanyagitari umana kumwaga manyinga tukanga akona komaerera rioka gosega bwata a lot of pain asengencho yorobere roria bono agokorerwe gento tukoroka palliative mastectomy yani akorusi worobere roritaringa asengencho tutageta bwene tutagete kupunguza bleeding eria bwata with kurikwa manyinga na hende tupunguse na uchungu eria gwetira. Those are two cases as to go. Ekara tutagete curative at stage 1 and stage 2A and then palliative mastectomy ekara tutagete kupunguza uchungu na hende tupunguse na bleeding. All right, sante ndo chigale asenje chigage chigo tumnyoke kirege abange bagende ruzuli kirega na ndo jirwaje daga chinki so kura sembeo digeli babere ganga Alex ni Alex mbiyomono sana na lele walikiri ujumbe yago kaiga asante sana abange sana bali bakuli kakina enja ote korulio siri nomongi na Joyce na mamumu abasibia bonse asante sana lakini nde kerondo chutu kukora anganeti andake Sister Rose ukonda kangana kamaga sobo semiga inaronere binyoro binde chisa monchire kerogo so Robert Ruasero kurwara bantu bate banga ginti kintu nkialenga unoborogi just semiga bagusi oya kasa roborogi Robert kasa teri borogi kasa teri borogi pina ne munga cha borogi na borogi matiga kuna chikwambi chia chaiga. Oh yes, cancer is real. Cancer to batevinga cells chira abnormal chikomera umubiri ogwimi so munga cha morogi onde bwensi egento ke gochonsari ko kiato chanda muno kero murwira atwarire cancer se kinyoro agekogera abantu bachaka kumuruka morogi abandi batama. It is that care yokurenda umurwira uri oyo mubwate cancer. That is why palliative ya chiro palliative ye gasi yaye no gochaka bono gutara no murwira oyo ero ega kwanyoriro no bwate cancer mugakanjwa mungina na bwate cancer mwachaka gutara amu no nyekera bono mugutara amu mugukwanirugeye ya mase community igokonyora ngaborogi obumburi gukwanika. What makes abantu barukana abarogi abange gokonyora bakubisa bate baba tuche tutebanga nkasa bwate tuche tukuchoteba nkasa bwate abana baitumba cha banyom. You see that asingincho bao bwate ngakasa kwambukirire kasa teri kwambukira buna Josephine ateba kasa ni yaga yebwe kanende trio borogi igotiga abantu bayekwane openly itotagete kero muntu onyara goteba no nyene kanisa amenga ki inje buna mondo chega Rose nimbwate cancer yorobere ningendereta mariogo because drugs are there shanere kubagurira nende yabakanira kirekemo mwarwariwo ngire ni mukorokera abantu abarogi. It is not associated with connecting single chiga kichitu chikomyoka kirege na ndero chichire sana mutatiga nsarigo ase amangana a treatment I think mbawana takura na tokwira na kinga ndiyo tabanga asincho chiga kichire na nda sincho tubwata magana mayago chichinsa isatu chiboro mwambese nsomeli radio mutegera linga netinga otuanchirenga tonga mutu wose nene aseti vitoraya kana jibili asijiduka alisi radio mangana mayato kwira na atulende bageni gaiga jideka chinke gaso bana chotumanya mangana treatment na atokole bagaso kubulibuli usiri maberiga tukole kura sembe tusko tuchele bado etuani negendera tase studio.
JMAP Preparatory School ni skuru y'umwana abuenete kwirikia na gusoma chinga kichiga. Skuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ekiseme imeyensi ya Kenya. Skuru ega nigo ibwate kurwa klasi ya playgroup goika grade ya kane. Mbabwate ebirasi bisaine. Nkwegeria bare guhitania masomo akawaida. Kwegeri bare French, sign language, music, chess, drama, dancing. Abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals. Egatiga isaina sebagutinira indagera across kwa asachenire kigama. Mbabwato bosombi weskoro. Ebirengo by'uburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kiara omanyigoswa nboigo ekeragosoka kurwa seskureyo. Dikia omwano aseskurega erasumuchie obosongo ensema ya jogo Aria St. Mark's bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School. Jishinde ushinde. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ao ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mogongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemiremende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akurukwa nano diamond titanium ayo agutumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange boigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungeya egati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 10 Yamuchama weka chinse 12 chambagaroba Nuga Best nigo bagotuka imiyomo cy'ubusongo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku ruchinse mu kire cya Kisi Kisumu nja samarieta ngoro kwanongaki ana arwareta marwaire aramange nkagenda chinya gitari yao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chinyinge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe tinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugurikerwa nkabango chakira rituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Mukayo womo Oru Superstores Limited Nero Educatolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye
nyumba isiko ya nyumba chiria chikomentera niguo amaguta yani oil ya Boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabati Boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate emixer iyo gwochoganya chirangi gwikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwegena muna ekale ya watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na Boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangene duka ya Safaricom Boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank Samange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ari Medford ni gamono egokoreria comprehensive health checkup asaba swati nabakaka nigo orarigererigwe hemoglobin CBC peripheral smear examination ESL na Boigo glucose fasting calcium magnesium na phosphorus kidney function profile prostate specific antigen na Boigo uric acid lipid profile HbA1c vitamin B, thyroid profile, pap smear examination, urine routine examination. Gobara Korea yiga nekerobo gobara Korea urine routine examination na physician consultation. Asichishiringi chiribu ikomine isano choka. Ine special offer kura chishiringi chiribu emerongo itoto na inye. Boigomba kore executive health checkup asabagaka nabangina. Aigambarigeli ultrasound pelvic and breast asabangina, ultrasound, prostate asensema bagaka, chest x-ray, ECG, physician consultation, abu aseboraru chibesa chikuru kwa chishiringi chiribu ikumina isano naisato choka kurwa chishiringi chiribu emeronge nenenye chimisano naisato namsene inchuo mwensi tatarire asenya gitari yega eri hospital road asumuchukisi abigona boto kresemye ase 0762105575 gosem 0101001127. Nikiwa huko Saudi Arabia basta kuna roho ilikuwa inanisumbua. Yaani sijui ni kama ni kifungo. Hiyo kifungo ikikuja ikinikamata hivi, kijua inaniuma hata siwezi fanya hivi. Na kitu kingine kinakuja hapa tu kama msumari. Inanifanya hivi. Kijua inaniuma hata siwezi kuomba. Hiyo ni wakati ninafikiria sasa wacha niombe. Siwezi omba. Lakini mkiwa na hii mesa ya Bwana nilikuwa nina watch. Sasa ikifika wakati wa mesa ya Bwana ninatafuta mkate na maji. Natumia mkate kidogo kama mwili wa Bwana na maji ninatumia kama damu ya Yesu. Unaomba unamaliza na mimi ninatumia. Mkitumia na mimi natumia. Tangu siku hiyo sijawahi sikia hiyo roho. Mpe Yesu makofi mazuri. Nilikuja pastor nikitaka uombea bibi yangu alikuwa na mimba
na ilikuwa na complication. Wakati nilikuja hapa meza ya Bwana tulitumia, nikarudi, alikuwa hospitali, alibarikiwa na mtoto, alizaa vyema. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ni mtoto wako? Hii imeanza yenyewe kwa kifua chake, kwa mwili mzima. Mwili mzima inakaa hivi. Sasa hapa kuanzia kwa kitofu kwenda juu iko hivi, lakini kwa tumbo kwenda kwa mapacha amechipuka, hata amekuwa akitoa damu, usaa. Ukiwa Kenyenya Crusade nikamtolea sacrifice, saa ya at least atoi damu. Mungu amemsaidia, ndio maana nikaweza kumpepa nikamleta. Mwanangu, utapona. Hiyo inaisha leo. Huo uchawi irudi kwa mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Madhabahu na tank zote za vidonda zikamatwe haraka. Pona in the name of Jesus. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha
Enyagitari ya Medford Hospital nigo egokurareria eklinik kya Neurospine gusege tekyo mugongo goika obongo tariki 11 mutinyi 10 umukoyega asenyagitari yeye ere asepara ya Kisii Referral Hospital Road mbarigererie asechinse mu kikubwatya yagita abarwaire bari babwate brain tumor, stroke, epilepsy, multiple sclerosis, sleep disorders, Parkinson's disease, Alzheimer's disease, naboigo other dementias, migraine, naboigo omutu wa tirioka, neuromuscular disorder, traumatic brain na spinal cord injuries. Consultation fee nichi shilingi chiru isato choka. Batarere ose oakesimia senamba 0101 001 127 gose 0762 105 505. Alright, so mwanchu muligeli 15 minutes jabu to Gregory Chinsa isato. Ngani chinsa chirunguru Afrika ya muchano murubuli nime yo murubuli etuani ya Gatembe TV na Gatembe FM 2.7 ni maitinga calling sensible ya magana yase radio mwanchu muligeli na letro sole kigma neye mase mokero kwa rasidu kase television karibu na anda singambo yetuani ya Gatembe bono mambia amuna intuka iga mwenye gitari Russell Musiori yure palliative nurse na boigo mwenye gitali Joshua na Ongere na tole na buga iga oncology expert mayita mangana iga cancer bono mambia tukuligelia yure ya cancer yorobere tukona mangana mange ni metinga yanda gutubaniro bongo akoire liberera andake kwebulia maswali ya mange bono tuba isegwe kwera na maswali mwenchumuligeli tubuliga iye mansa mugita sena bachitu je studio 0741583878 0726447367 na boto ikira gali semitandao kwa nirengo ama buli agora tualeka tongere usangamo na intu abono mambika iga ase studio karibu na abanyagitali sembeo gatonye kulia mangana mange kigima tuwa kwanira mangana mange sana kulinde nali kali kweboli ngabono kanse yebono nkuweni kale ngakibone kubweni bwo gusinga kiekale Matilda abanga tuchakara Josephine ara tutebe mangana iganga treatment ya kanse ronga kiako already kwa mubekire sister Josephine amangana treatment na bogotoira ase obwango mono tunyara kumanyanga ndirerie kubwena na ndenga yewe ikira kwanyara nga muriro yo gata kwanyara kubwene bwa mbeya mono kansa yorobere gusino ni kansa ende yonsi ntebe ekobwati stage kwanyorwa nero ekerewa ikasi ubugwenia, that is your stage at the diagnosis nero egotoa obwarabunga nkobwenere gusite kubwena. So ekero natebanga otoke kubwate breast cancer stage 1 na stage 2 mapema nabo chikubweniwa bono treatment modalities inchiri chitobwate sichinjera chibo weni inchiri chitobwate. Number 1 enene entanga ni kabisa nere yitwaruka surgery ili twatebanga surgery ere chinsemo ibiri nabo ora ongori gwari asobo bimbu boli bwarenge utigerwa robere rwao gose nabo ora rusigwa robere rwonsi, especially asabantu balia tend to run in families barabuo ko ba advised barusigwa robere kiagera ebare at a higher risk. Lakini onyora kera kakaraga sini nigaigete kumanyu mapema nabo gakongori gwari asarenga affected yoka nainde utigerwa robere rwao tokurukanga breast conserving surgery. Another way ya treatment enchirende ya kabiri yokurwa wenwa bone kare tu achira at an advanced stage, late stage 2, stage 3, stage 4 igo gokorirwe gento gekurukwa chemotherapy ekare ya achire to another
other organs. Ekere yachire to other organs, it means goikobekerwa eriogo ekiagera ebini ebiga biatarire omubiri bionsi bwarura aria ase bwachakire tase orobere bwachire ebimo binde aitha mbura ase amauga ase rini ase amaa abande ngoenda bori paka ase obongo ekere yabeire igo bono oika obekerwa eriogo rigosoa ase amanyinga erinde amanyinga aya arisugume aritari omubiri bwensi eikere ari ase ebini ebi bia kansa biakunire kogenda nere eyu tokoroka chemotherapy eye iga ntagete kobatebia abanchu baito ng'a ntonyebwate ase nyagitari yaito ya Kisii Teaching and Referral Hospital nkoenana tore eriogo eri ria chemotherapy ase igo onye kobwata omorwaire oo bono enchereri okona kogenda gochi Eldoret gochi Nakuru gochi Nairobi ase eng'encho ya chemotherapy yoka ntotagete gotebia abanto baito ng'a onye konye momanyeti bono manya ng'a ntobwate oborwari bwa chemotherapy ekero obwate omorwaire oo kansa kiagera abange narorire bagotuma enyagitari yaito bagenda naende bamana koiraniwa back ekero baikire gose Kenyatta gose Nairobi gose Eldoret bamagotebiwa ng'a this services inchire Kisii irana paka Kisii mochi gokoraki mochi kogweniwa so nare go advice ng'a chemotherapy nkorutore ase nyagitari yaito ya Kisii Teaching and Referral Hospital igo utaraire omorwaire oo isiko yagusi inju ase chi specialist chiito ntobwate chi oncologists nabo barago advice ng'a oyo bono ntokomogweni iga etokomotoma siko aya ene ncherende yobogweni ya gatato nenchere kuruku ng'a radiotherapy no gosambiririwa radiotherapy eye ngokorere gasi ase stage 1 stage 2 stage 3 na stage 4 kobwatekana ng'a nkikeri ase stage 1 nateba ng'a ekero omonto akoreiru surgery ekere nyameri yarusigu ase orobere gose orobere rwarusigu orobere rori nainde nkoiru rore nainde rwairwe laboratory nainde rwapimu erinde rororu ng'aki ase rwana chukuru ndwarusigu ndwongorigu rwensipi ase atigara atabwati cancer cells rogotoka ng'a kero kende ebini bia cancer mbiarorekana nainde bire ase ari ase the ages chiorobera ase rwabutorukoru bono omonto oyo gagotomwa akorerwa egento tokoroka radiotherapy yani gosambiririwa erinde cancer cells chinde maybe chiatigara aria chitwe chiku yagera nchichi kogenda nainde komultiply gose ekero nateba naende stage 3 na 4 mono stage 4 onyora nainde omonto oyo obwata a lot of pain orobere oru rwabeire oronene mono omonto oyo ngo bleed are naro ngotomware for radiotherapy ogosambiriri gukoria erinde ekero asambiririwe apunguse that bleeding yake na that pain yabwate ake in stage 1 in stage 2 also naende nabo oranyora ogotomwa achakire maybe that radiotherapy epunguze the size kiagera kera asambiririwe esize eria ye bobimbu boria egokea ekere yakeire amana kogenda gokorerwa surgery bono nari baranyare kuongoria obobimbu bori bwensi mbatigari kende igo tobwate chinjira isato tobwate surgery as the main treatment then tobwate chemotherapy na indi tobwate na radiotherapy then kurwabu rosia bwatereo na mangana palliative madam kire kwanyorenga andake omuchando nororo omoroiro igabono ni gabone tekonyora obokonyo omorwaire oyo gatwateba ekera atebiriwu ng'a gwatwarire cancer ekera atebiriwu ng'a gwatwarire cancer gotokorigie family yaye right wanchumulire ng'a asinchire abene kigima ekera tukunya gusanga Rostine
Brenda Musiori na boigo umunyagitali Josephine Ongeli no malinga kwene kinga uyu muligirelinga kwa nyirobo semi boiga igoro ya magana y'umuchando okansa yo orobere jujumbe chigo chagajiri chinyinge nambu ya mwana sinimoyo kutubwati ya kirege ansukunya gusagana itugo itira senamba yisimi na byonsibiri mugendera kwa na itubo no mambia tuikire twanyoira magana obobwenya umunyagitali Josephine Ongeli watoto yabiringa kibao korubu wenya buya gucha tutachikonyora asa magana ya palliative kibono umunyagitali umuruiro kyako konyo kyako batesigo turasanga na yabiringa libya kubono mambia ndakinki ukwa na itu bono mambia se studio Gatembe alo Gatembe TV and radio alo Gatembe right to yura sempeo ngane chikubulisi mibere gachuka yisato turamanyanga anda kadugwa tekerengera lili boli gusekede yonsi yoro mangana iko muchando kanza no bogwendi bwa kansa buna ko igule kurasa manyaba ikabanya gitali beta studio ya masemo ko yura mangana mangi na ina bara nubwa tumuro yo nyomba usumwa mate usumo iri uruchinga kange kinga kibono ya okoro ngakingwa te kokora yonsi mbale ga ikabanga ntukwira ni bwa topo majobo nene na boto kwanira number 0741583878 07264473 67 jinambe chire open abono mambia. Daktari karibu sana nsemeli ya palliative wingi moko kwa. Asante. Palliative ego toko chaka bono gotara no muruiro yo na nabatebya kera tebirugu nga onyorero nabwate kansa rero iga bono gabo no toko sakira goswera ime yabe savari toko tara no muruire kurwa go chakirugu diagnosis agende treatment agende care paka agendeka paka chikobe survivor. Sasa zingine kuna wengine Mungu anawapumzisha kama ugonjwa ulikuwa imeenda mbali. Bado that is a process in treatment. Yes. No umuruire oyo kera nyoriru ngana bwate cancer palliative ngendo toko kora ime etoko make sure umuruire is living free of pain. Tabwati uchungu yetwa make the organization nyagitari yabekire emekakati yaletera mariogo bakoewa free drugs for pain management ekere bairu free drugs by morphine batebuguna bakogenda kunywa bagenderera kunywa egere tatwaro pain atware pain yuko orocho osarigo iso gotwaro obwate cancer ebirengere bya ebichandigite Yes. Na ende pado ngwati gole your life will be miserable. So again to toko karago toko make sure ngumuroiro yo ngomenyaro bogima bole dignified bole free of pain. Number 2 twonya komokorera continuous counseling. Egero accept that is why okorera we have survivors, people who come to the open pakwana ngamia ma survivor ya cancer ava o accept una intino muntu cancer kurwale gunde mbakangwene. Another thing we have bune Josephine abatebi we have palliative treatment. What is this that we are calling palliative treatment? Palliative surgery. Tari treatment yere subjected inga umuruiro yongo chare kugwena. Treatment yere subjected inga obogima bwawe bobe improved tamenya a disease burden yabe lessened omosigo oli buburwaire okay we because yonyoro bero rwachirale rwakinire rwabimbire nkiyogokora igokororusi ekera kwa rurusi tariko kwa rurusi nga awene no ogwataka ku improve quality of life yaye. That is our role. Number 2 abarwaire mbaroro bagocha babwate cancer toteba yotegaegu palliative support tariko eguryo rindi ryose tariko korera surgery tariko korera radiotherapy tariko korera chemotherapy wachape palliative care wae togoteba palliative care okonyora ngoborwiro bugwarire everywhere cancer yatarire everywhere so even organs are failing mwezo kumuchaki treatment oino murwire mutete ko e family burden because at the end of the day igokonyoranga treatment intent yaye tiringia bono gumukonya komo support omenyo bogima burubuya mukonya ko support ne family so that the family doesn't incur expenses chitari targeted to the treatment. Ejinero ororo goika kwanyora nguyo
omorwaire oyo ochire kabwate 98 years osarigo omorwaire oyo kabwate cancer ekera abwate cancer at 98 years gokomwa treatment tari cancer erie komoita namario garia komoita because obogotu gokomwa radiotherapy tari cancer komoita pardon obogotu. So what do? You support that family. So in this instance, palliative we work with the patient, a team ekorwali umurwaire na a family and even at times a community. We have chaplains, we visit patients chinyomba chiapo tokogenda bakaganka twagenda twachikubarora muna bagendererete. Kolesen a burden yokunyakoreto umurwaire nyagitari ryokariuka. Amenyete nyagitari in and out. It is better arenderwe environment iri aboye asa kunyara konyorendere muri uri resource uri onywa mabera maruraru kubwago chinyagitari anyakuri chingende ne cabbage oreterwe ngori obori mambi maybe binte bitatageti. So we advocate home care to be the best for our patients. Even chemotherapy yetokwena nari we don't give it in the wards. Because we are advocating home care. Igo murwira kurunga ochicha twa moerio oira na guchuboye. Home environment ige kubabera engi yabarwire ba cancer kubarenda kubwekera bari nyagitari. Because in the hospital they go undergo a lot of pain. Sazingina araire ororo yole next yokuri. Onyagoteba njega kenenje ngocho kokosinga into senkanza ambwate. So that one it's making obugima bwaye kobobobe. Toya feeling at the gaberenka. Again, to kena mureta nyagitari unless symptoms chavere severe. Oere irwa maji yoli mureta bekeru amanya kwirana. Orokire bakachinguru cha mwereire. Onyorire nga kidneys chira basuku fail. That one we are advocating awacha kuche hospitali. Maybe damu venye tumesema kanza ngokerera manyinga aruorobera manga mange akishiwa na damu tunakuja, but majorly our patients tokotakabale nderuka with the family. Right. Yes, sister, akego abantu abaiga e family yege korenda na kiba bwana ntakoba abaiga bakorenda barwire ba cancer sichinga. Thank you. Family caregiver burden sinchiro. Caregiver burnout sinchiro. Ikeke korokunga omosigo bokorenda omurwaire orwarite cancer. Aso omuntu oli buya. Bokamate ngorwara bali baigubobe. Ego bona tokonya kubatarera nkogenda turenga twabatarera bona bagoche clinic this is a day ke abagocha gotoko batebinga kero kwigure kwa rosiri leto muroire nyagitari a day care ogenda utare uri fresh omutu then ukuje kumchukwa dio no sarigo ngandire ke family ya leto muroire nyagitari yamenya kubore ngagakimuku mubetese ndani yako atimuke kusube chando baitiri because yemechando baitiri ba spend a lot of money mbaro chimuroire ngo improve wale omuroire gakorera botuko bokaira bono boka abanyene mbari kurara. You are watching your mother crying, you will not sleep. Bono ngitogoteba amariogo nari nyagitari tokoba ale free bache boy ba barwaire for pain. Number 2, when you need our services kuja kwa hospitali utuambie nataka mkuje mtembelee mgonjwa wangu, tutakuja tumtembelee. Even the patient will feel at home. Kera koraranga uyo Josephine oja ulio koyenga konye ilio naendo chambaka kocha kondora. It brings a smile on the face. Lake sister Aruse akirutugo kwandira mangana turase treatment na mangana palliative na mwa kwanire abarwire mbari bahagutwara muchero kanza. Yes. Lakini due to beliefs religious beliefs onya muroiro iga wangire kwa irunya gitalipi oyiru asama sabo oyiru asama ngana konyera abantu bamenye supplements injiri chikuguru ichiga era taka ndiya gitalipi. What is the danger? Tage toko tangaza kuruga ige TV ya ketembe bono mambi. Kiro yo tategerere tatu tegerere buya. Kansa tiri kurwali buna masabo. Yes. Cancer, tebweti another alternative treatment apart from iriogo chanyagitari oyo. Ayanda alternative is a waste of money because yabarwira abanke bachira setore
bachiete bakagenda kurwari go bakoewa mario ga kuru China yanda kuru India mostly yanda Russia supplements gete but they delay in treatments by the time agocha gotochera kwanyora nguchire polenge stage 1 u 2 charenge kuwena bono ga kuina nage agochare kare stage 4 injuto kwa mario tukorane naye ayo kunya kugenda kunywa supplement unajua ulishapata dawa ukapona bono supplement chiko gokonya ku improve a booster na masabonaro roba ale pako chikanisa kando nga tunaomba paka kansa inapona. I am a Christian. I believe in God. And I know God heals. Lakini there is no human being in this world yes atigerete powers chuo saba owene. Yesu gatuwene ti akatukwira sumusaraba akagenda iguru akachikotoroseria tato etingurunga na achire guru kubaroseria na atigiri nyare banya kubasabira mugwene. Abarandi they are doing very good work. But when a patient wa cancer amekuja kwako muombe, mufanyie maombi, mutumie nyakitari. Alright, tikamulisi bibere chioka umuligereri bono mambia anda keli boliria go comment nkiora gani gukwana 9 bono mambia aiga anse studio ko igulenga kibagwerera mangana yonsi. Good morning. Etwani. Hello. Yes, karibu sana. Good morning. Good morning to you. Karibu sana dadi. Oya ko kwa Alex Nyateni chirani ya road. Indo chara kisigali Alex mintu byole. Koro gesera ya so yo badanga gesera ya tenzeli. Na ro na kitari ba era sirobio sana. Na ande pongeza sasa swati obara bakora because so ngati yabone yiki masabonjira tiyo montara agenda ngasa beru. Abu ene kansa. Oh yes. Pero litingi montara karno ko gane kitari nyare mariogo. Aira na sama sebo. Na sama konye ligira buene. Yes. Visual yani liya nko genda saba nyakitali kubo boli na. Nya kibara akole bayikira abantu bali kinyurime. Mbali mikinyurime lisabo mata bwa jisi nyire WhatsApp atari group mwakiara akora mwikire so tati amanye mwakiago nyakitali na beko nyoro montale atamaniki na kanza ya masira soro we. Mwaki bara akole bayikira abantu bali kinyuro isabume. Batabwa WhatsApp batabwa jisi babo ateka dude na visual yani. Right, this one liko lingi bali bikire seto nyoro ndeka ikabono mambia asante sana bwana Alex. Aso wakisimi na bogo kuboli boliago ngende boli simi ya kabere gaiga 0741 583878 na boto kwalira asena mbayendere 0726447367. Good morning. Hello. Gatembe. Hello Gatembe. Karibu sana. Mradia na no manyagitali gwakire. Bwakire bero nyagitali bali gamba bera baralimba bere mumanyi wako kurubonchali byole. Uyo mumanyi wako kurubonge nanko nyagitali yabo. Oh yes. Na kibara kole batari de ma mnalisa bunando kwende kanseye. Omuntu ke amuliro mukungu orobere yani ko baro toketa yani nyama bawo taro kayani orobere. Libuli lya kabere mumanyi boli swali lya kabere kera orobere rwalire ngakiko boli yani orobere kwa rwalire yani ko baro elio tera undi no nyambo boro rwako na rere yani ko babora arama. Okay. Orobero rwaba mnalio tera undi go inkansa gosiro burwero bwao. Asante sana kolenginga orolibo nyiriliande aita se familia yago sero munyene bono nigwetinga mukomo semia muyeta mangana yonsi mbuli simi ya gatatu eyunda chukulera tunasaba nyagitali gekora mabuli yagunamma yabono mambia mangana igayo ndwali ya kansa yabeire muchando mona sabanto asorongorwa aito Africa nsengima kero county ya Kisere moyabo ine ayo munyene nkikili usagana ituga studio ekero nyo ukona itubono mambia ntabuguli yo tunasaba nyagitali kole ngiba buli mabuli amaya sana oyi mutangani Alex abuli buli kole nginga ngaki murakole muikera bantase binyoro mbe yamona seli boli elirige ya uyo minto Alex ntuntole tayale goikora bante binyoro
lakini nto kumanya okugani kwa abantu nandi na kitura abanyore kyana nto gucha kuimuka tuchake kwenda gusomia umuntu oyomo kiri nyumba. Lakini rende I think it was last year or 2023 tuarete a training ya community health promoters ba trained about cancer bakara ewa tips nkenga ngakyoko koromanya ngumurwire na bwate cancer. So through these community health promoters abantu abande mbali babwate information na inde bono through the same community health promoters na butora sabenga ekero barasangiriria abantu babo batebenga ekinyorogete twabarangiria abanyagitari baitu ntukabwato musangirikano moche kinyorogete murato somi intuntororo rasinge nchuko bawo basemio ase chibarasa chia chichifu intuntore tayari kwenda kurwo bosemi ororo na kusomia abantu baitu igo ekere murebeke amo muiche motebenga itukogete ntukabwate abantu ntukabegeta abantu amo toigwete moiche motosomeri we are there. Kera ntutageta abantu baitu bagwene abantu baitu bamanye mapema nga indi bakonyora nga kibagokora bamanye mapema nga mbarwarete twavoid yogochoko igo gwa stage 3 and 4 abantu baitu bamanye kana stage 1 and 2 bawenigwe erinde to reduce the burden of cancer and the cancer deaths in our county. And right, wonderful. Gertugure na se Rosalind daktari abulinga ingaki akora science iri akora jerea ubulinga obubuta masebuliga gusi n'uburu nyambobe ni cancer gusi ne burirwa riote igate banga riote rira orobere riote rinde rira orobere agochinya gitari yes cancer egupimu cancer turi gupimira maiso yes turusia kanyama tupime totebanga yeng nere cancer. So onyo murwiro ikarangi na somo gako yugwa kesi mikuru akiatokonye atumutumire gochinya gitari. And another thing I wanted to say about ko ira mangane uchinse ko nale ko sababa gambi baitu bagusi onyamba support chi station cha loko che gutangaza amatangazo baba bakonya gutangasera abantu baitu ngaki cancer nero you know abantu bagotegerera chiredi chichito chiaroko korora TV chiaroko there are so many information yige ko baikira because nabo tora abento baikira boss lakini ko bakonya kuigumambi osariko gako boko obakwane ndo batenga mo make sure mwende kupimo it will be very marvelous kulinga mumanyi wakoli bulirya ulira niligwe ikobono cancer tupimira maiso niko batu muroire kwaro chige dalili chiko tubesha tenga una banyagitali bakwane tiyengaza minyoka nyagitali tangi bakotebi na nyagitali imetobo ni naro tutegereire gaiga urare go sinu mugakare mu murugio yego sinu robero linchergit atumeta cancer bwat and remember amangana iga stigma nama bebono waka unshade kuchira sister Josephine na kinathe tucha commenteraga bunandenga tari kiro bobimbu bora soro bere bure cancer. Yes. Ntobwate bintu botokuruka benign tumors. Yani na bobimbete lakini tari cancer. Non-cancerous tumors. Yes. So tobasa kuobwanga njetindi ko ganda yen cancer mbwate nchiko tebi. Na kiro siako na ko ini sister na ki gento kendo roche getari boronge. Ke minyo kinyagitari oyene karibu kurunya gitari nga yen cancer tari cancer. Matilda na nkwire na sore Josephine ntokwanira aba sister be kanisa gusi aba subati bali konyoranga aba menyete buka mbabwati bwa mate na basacha babu ntobwate no nyaba bari asikyombe ebyombe viga vinde aba subati bunabo barabuna ki babonete komanya gusena ki engana ya ocha se bare nereri nabo iko okwanira mangana andake asogochutia igoro yokobeka chianga ngo chanda chire igoro asi umuchando yigo kansa biamono urio boriri swali uria ba sister tali ba sister boka ntobwate no na abantu batali aba sister bebirebi lakini batabwati bana so no abare se category yu ya ba sister so ina gotebanga it is one of the risk factors kutanyora abana pi igere risk factor yo konyora cancer igo ngomuntu yo igara ta higher risk
singinja tanyore to mwana nigara ata haya risk igona abana buba bwenete kunya gocha kuriuka riuka igona ba sister bali the fact that ngamba bwati basacha baguchiko kuba batachimbere mbabu na barabo goika babe bakona kuibata ikyara barabu even they are even at higher risk kubwa abaiga bakonyora abana same with the abantu bali bamenyire bataranyora abana gose baikire emyaka ira advanced guchake emyaka 50 guchigoro tukwana konyora mwana abantu abuna bo banga ba sister bali egento kende nalo cha komenta sa abantu bara at risk abantu mbale baguchaka kutumia contraceptives para bakesana emyaka emeke kwanyora umwana family planning contraceptives chirichiro hormono umwana ari emyaka emeke uchakerororo asengenjo yo expose kuru ase those hormonal contraceptives nguchiere ya mubika ase risk ere iguru mono kubwa umuntu tachagite na contraceptives at an early age nabo igo natieka goteba rikarenga nabange nabaria baguchibanyora bagenderete korore kogenda chinga kichiri chiabo kubaitane emyaka 50 abantu bandi barasoboreba n'abantu abatukuruka nga transgender umuntu garengo musacha lakini yoikiresa aigwete nganje boli nyugwete mpumo kusubati ngoncho rubale tuabarorere mbaroro bagonchuru but elio abe umusubati uikabe abekeru artificial hormones bono uikabe keru hormones chigo chikomokora eigubu no mukungu eigubu no musubati those hormones bakobekerwa na chiro chinkuba bekachire at a very high risk igongeri gento kia byo gutaka guchenji agenda yao and then into bwate a misconception inga ukobeka ebisindereo ebibibwata chiwayansa asaba swati ese chibrechi chibwata chichuma korunse yabeire gento ke kuna gotare ke ese asamato y'abantu abangenga chibra chiringo renta chiri cancer lakini rende nturanyora research ende yonsi yakoriru ya provinga twakorire research twanyorera cancer ye igo yarete twasengenje kwarenge kubika ibrayo those are just myths and misconceptions cy'abantu babwata just munali nande natebanga omuntu akwege nange enyamerie gukunuga ali asabimbete cancer ige kumyoka monemo ite. So those are some of the myths and misconceptions. Okay, right ndo chinga kichigo tominyo kikegema karatogokora umurubali kalende tutachokora ngira nasabanye gitali mukonyo murwaire usulio tarwara and akekora bate gutanga bya kubwa kugwenya ine chindagira chumuntu agwente kulya ndake cancer patient ulionyore muchandoiga ndagira nchiro dati ya enero agwente kulya egere management is maintaining Ros Santi kera kwa rwarire cancer kwatebire kubona rero cancer bwate ikintu tutegetokore no kuragira biya lakini abantu abange go baguchibiri nendagira bateba bono mbari kuragira sengenjo ba already batwarire cancer lakini kwanyora bakonya goteba ni tonyo mabere tori sukari tonyo yama tokoraki. So izo zote by the time umurwira gucinya gitari konya no umurwire gakwengata tari kunyori ndagire sena so mubere immunity ya ebe built up. What we recommend kero bwa kwanyorire cancer kari ndagira ikurukunga a balanced diet. A diet ibwata madini yose, kuna protein ndani, kuna starch ndani, kuna carbohydrates, vitamins chindagire chichonse chibe balanced egero murwiro yatware immunity. Otherwise we recommend into naba abanyagitari tore studio gaiga eto recommending abarwire baitu bari banyorire cancer please eat well egere munyore chinguru chugo fight uburwiro bwa cancer kera to kuba mario. Alright, asinchi chiga kindo chinga chiakane madilda asinchire yabere kima tira naso yitali baitanda kasengana yabe yemo aguche sumulire no motegele bono mambise geto unaba manyibono mwatute ya mangarama yabono mambia ngolingiga yetu chakura sensibili ya sister Josephine ujumbe yago yo mweli uche sumulire no motegele bono mambia biyamano
uchumbe yanene ringa abantu ba minto totigo bosoku abantu ba minto totigo bwoba nga togochikomanya ntorwarete kansa togochigokubwango nainde twesokia asobonge asogokorerwa breast examination na kuna kwenari bwekorera antu tweka abanyanasi chinka erinde tumanyekane mapema services yechiga nchirororo ase nyagitari yaitu ya Kisii Teaching and Referral Hospital na ekero gwa ikirororo ntubwate specialist muna bono ntubwate umunyagitari okuruku Dr. Bahati o specialist ti asamangana yorobere ekero gwachire igogutumuguchi asare okoringoria nero konyora nga nango gutumare nero gutuma guchi ase chi specialist chinde ntubwate chi oncologists of all kinds iko kamuranje esoki asogocha ase oboringori nainde monyoro bugweni bwa mapema ekere gwatakeirwe gutumuguchi siko utumuguchi siko ase ng'encho yatuka nga services yechio utakeirwe chikonyora siko ntubwati buna bono echi chia radiotherapy nateba yaro ntubwati ase Kisii County goika tutuma murwaire siko. And finally bono iga ntubwate a program ya screening ya esophagus cancer egendererete egokoru free utari koru kende egokoru n'abanyagitari ba Kenyatta University Teaching and Referral Hospital in collaboration na Kisii Teaching and Referral Hospital Kisii County. So please abanyagitari ambagenderete gutara ase chi sub county cheito gore gabu nayo gukweigure genda ase nearest sub county hospital yao omanya ni tuko kibakarororo erindo gende bagokorere screening ya esophagus ekere banyorire nga nobwate obobimbu ase mioyo yao bokororekana muna cancer igo bagokurusia nyama for free bagokorere gento tokuruka endoscopy for free endoscopy kawaida kero rware to ochiete kwa yakoreru igagokorera siringi usene 20 lakini aba barete ta machine bagotokorera for free for this 1 month twakorire bare seita igagusimba katare 22 igo toteka advantage ya matuka ya igatigarite yo mutienyo yo batarairana erinde tonyare gwesokia asobonge abantu baitu bari bare abande ni manyeta abantu baita abange bagocha batebu gendo korerwa endoscopy lakini asengenjo chibese chire igoro wairania abarwaire kababa gacha anya kubwate murwaire buno oyo obwate emechando yokomera agochikomero igubororo agochikomero igwa kong'entwa akobetereria endagera gutirimboka ase emioyo abanyagitari abo no barase county yaito kamuranche esoki asobonge erinde toteka advantage ye service yachiribo yabo sa totari gwakanira kende tokonya abantu baitu baria chibesa chiaborete mbuya mono. Right, Sister Rose. Thank you. Igeto nare gotebia bategereri ba minto nabarigiriri bono mambiritanga nimbuya mono songe nchogo bera mono into ase muchadaro oyo. Number 2 ntaite kubatangasire kuruge studio nga cancer is not a death sentence. Cancer teringa kera kwanyonyore gongo kuri. Cancer ngogwenere kechagete matibabu mapema. Igo gakinchu nyagitari togo screen tumanye nyenero yakurire tuchaka matibabu mapema. Screening imo atebiri gwere free tara yemuka kuruma omeka step yoko soka kuruma rango ogo osoko gendo check you. Thank you. Right, Kigima akendo chigali asante sana wanyagitari sinjo magarama ya Kigima ngira nasema tilila asinde ekero ngukuru sekero tokuru muroberia ngwiraniria abo barenge nainte mbiya mono buna bono mugakanaro umwalimu oyunge koro chinse mochiri cyanya nkororo agotubanga no ari asenya gitari eri ya Medford mubere tolibuya na niga bwatiri umuroberi goika omwere gotubanga amanga nayo mbuya omwa enyabekire nabo igo bonsi bari banyare gusanga nainte buna bono chinse mochiri cha Facebook babo Dan Kane H Legend K Inyuki Stephen Mumanyi Janet Engenye Tirisa Umboka Teresa, Peter Orina, Rogers Nyariki, Christopher Tandi, Shkrodan Amarieta na Frederick Ogembo, Surambaya Rosafi, Moseti Innocent, Kevande, Diana Chacha na Boyko Charles Luanga, Elimwacha Livio, Pilipili Hoho na Rogers Onyango, Dakis Mose na Boyko Bonsi, Balibabiri wao tubuatia. Mbia mono sana. Muligereria na Boyko Motegereria, ayo liyo tarakwana utararika ujumbe ende, lakini kwa watirio murobeli weko mweleo, mbia mono. Chekuru kwa Matilda Obayo.
Nsemelia transmission akrunga Mike Wiris Wilfred Matundura tumuratush nige koseke gimagia transmission au batu konya kwene king murulu chirembe mwanchulia yo mwenyene kutura chake tumambia no muga konkoroke bachuju kuirana giga Nsemelia Friday Express yenda kusangana into semero lumian sukigima litukulia Friday tukoletwa nikaiga until Monday kolende weekend tumero nemero bali mengi miansu asemero bali au as radio net TV wikiraga kumuligirira inchengoro kwa G for government officer by bank juvru sarigo kabani tukuliganya saingo yo